amade, angko bura da·al gale katengjok nang·ni ses tek. Sipak. Ia sisikon paliakonma na·ada. Ha? Ia sisikon palichaiakonba. Hello, ripengrang, sakantikon chutchunga, ia angni gitalgipa update-ona. Da·alni viral-ode ian ong·gen aramo. Na·song jeko phone screen-o nikna gita man·enga. Da·alni viral-ode ian ong·gen aramo. Saksa maiba me·asa, saksa me·chik aramo. Saksa maiba iarangde bura dongeba, jawani maiba bura baksa roenga aramo. Aro ia iniba me·chik dongeba, jawani me·chik baksa roenga aramo. Indakgipa maiba manderangkode maiko agangen namo. Na·song jeko agana comment box-o aganbomo. Aro video-ko bonenge nibo, bonenge nion ma·sigen na·song, mai ong·a ong·kujamo. Video-ko bonenge nioha ma·sigen. Sakantian bonenge nibo aro last-ode like, comment, share ka·bo, subscribe ka·bo. Angna bang·a dakchakbomo. Anga namgimin video-ko tarie na·songna mesokna gita am·gen aramo. Video-ko skip ka·gija nibo, skip ka·ode ma·sijawa. Indake dakgipa manderangko maiko agangenmo. An·tangan ma·sina nanga, an·tangni bura donga, an·tangni buri donga, na·song bura dongeba, buri dongoba, na·song maina jawani me·chikrangko, jawani burarangko maina mikrongna nangamo, maina rona nangamo. Ia me·chikode aninga tangkaona roa ine aganenga roma. Baitasan roa, baitasan rokuja na·song video-ko bonenge nion ma·sigenmo. Bonenge nibo, ia maiko maiko chingenga ia video-on aganenga na·song bonenge nion ma·sigenmo. Angaba nigen, na·songba nibomo. Sakantian. Hai dakode na·songba video-ko nibo, angaba mobile video-ko nikonamo. Hai dakode. Maiko agangen aramo. Indake dakgipa manderangko. An·tangni bura donga. Bura dongeba indake dakgiparangkode maiko agangen. Jawani bura baksa maina rona nangamo. Aro ia me·asakoba maiko agangen. An·tangni buri dongeba jawani buri baksa maina rona nanga. Baitanan roa rokuja, baitan tangkanan roa rokuja, angaba namgipa ma·sijamo na·song. Nibo video-ko bonenge nibomo, skip ka·nabe, skip ka·ode na·songba ma·sijawa aramo. Skip ka·gija nibo, bonenge nibo. Sakantian. Name agan. Paksa chipan itu video nikna nanggen chik. Agan no, agan. Agan, agan. Agan. Indake dakgipa manderangko. Aro mai maiko dakana sora. Weh, ong·aba mo. Niapongba. Maina indake dakna. Bura donge, buri dongeba. Gipin me·asako aro nanakone. Ong·aba mo. Maina an·tangni songsar dongamo, name dake songsarko kabomo, maina indake dakna nanga. Indin indake daka. Ode bisingni indin songsar nosto ong·genbo amo. Aro maiba manderangba agangen, ai, indake dakgipani me·chikgipade indake dakgipa ong·ana ine agangen aro asabade agangen indake dakgipa burade indake dakgipa ong·ana ine agangenbo amo namgija kam ka·emung indake ong·a viral ong·a. Mo, ode mai ong·a, na·songni viral ong·e botnamha ong·gen. Aro me·apangba maina, maiba line marina nangamo, bura dongeba. Aiya, maiko agangen. Eish, maina indake balike rona nangamo. Ripengrang na·song jeko agana comment box-o aganbomo. Aro comment-de nama nama ka·bo comment mo. Anga video tarina on·che somoi man·jaengare. Na·songnaba video angnaba kema ka·bomo. Maini gimin anga gipin songo kam ka·na re·baani gimin. Da·ode Bangalrangni roja ong·enga aramo, roja ong·ani gimin chingni kamba bangenga. Uni gimin anga name dake video tarina na·songna on·naba man·jaenga aramo. Uni gimin anga kema be·enga, angna kema ka·bomo. Sakantian, aro ia video-ko niemung na·songde like, comment, share ka·aiha iangba aramo. Aro subscribe ka·bo, anga nama nama video-ko tariemung ra·bagen aramo. Hai dakode an·ching sakantian joljol mo.